Windrakose andre, ma Pentakosta, ya'ia moroi ba zura Yohane 14, ngawua zi 15 irugi 26. Imane ba daroma linia, "Na mi'omasi'ö ndra'o, ba mi'o'ö goroisagu. Ba ya'o, ba u'andrö dania khö Nama, ba ibe'e khömi zanolo tanö bö'ö, ena'ö lö aefa ia khömi irugi zi lö aetu." Eheha si duhu andrö, si tebai latema niha gulidanö, me lö la'ila, me lö aboto ba dödöra. Ba dödömi no aboto ia, me lö aefa ia khömi, ba ba dödömi so ia dania. Lö uröi ami hulö zi lö ama si lö ina, möido khömi. Ma'ifu töna ba lö sa'ae la'ilado niha gulidanö, ba ya'ami zangila ya'o, auri sa ndra'o ba sauri göi ami dania. Na luo da'ö ba aboto ba dödömi, wa ba dödö Nama so ndra'o awö wa ba dödögu so ami, ba ba dödömi so ndra'o. Si so oroisa andrö khögu, solo'ö ya'ia, da'ö zomasi ya'o. Ba ni'omasi'ö Namagu somasi ya'o, ba ya'o göi u'omasi'ö ia ba u'oroma'ö ndra'o khönia. Imane khönia Yuda, tenga banua Kariota andrö, "He Tua, hadia ia wa ö'oroma'ö ndra'ugö khöma, ba lö ö'oroma'ö ndra'ugö ba niha gulidanö?" Itema liania Yesu, imane khönia, "Na so zomasi ya'o, ba i'o'ö ligu. Ba i'omasi'ö Amagu, ba möiga khönia, ba ba khönia ma ya'o. Si lö mangomasi'ö ya'o, ba lö i'o'ö ligu. Ba taroma li andrö nirongomi, ba tenga khögu, no khö zamatenge ya'o khö Nama. Da'ö niŵa'ögu khömi, fatua lö ahetado khömi, ba Sanolo andrö Eheha Ni'amoni'ö, nifatenge Namagu dania ba döigu, da'ö zamaha'ö ya'ami, ba da'ö fefu ba ahori ifasugi ba dödömi niŵa'ögu khömi." Irugi da'ö taroma li Lowalangi, tuho daroma li andre halöŵö Geheha ba wa'auri niha samati. Na ira ama ira ina ma'ökhö andre tatörö tödöda ulang tahun, ya, Gereja Keriso. Ya, jadi ulang tahun Gereja Kristus. Ya, ma'ökhö andre ya'ia Pentakosta. Ya, jadi Gereja Kristus ha sambua ira ama ira ina. Ya, jadi ha sambua hari ulang tahunda ya'ia ba luo Windrakose. Ya, gereja itu satu tubuh Kristus. Ya, da'a nifotöi, ya, faböbösa ba wamati ni'ohalöŵögöigö Geheha Ni'amoni'ö. Jadi, Gereja Kristus nitötöida ba tuho wamati andrö dania, Gereja Kristus yang kudus dan am, universal. Ya, jadi si mane BNKP andrö, GAB atau GPdI itu hanya organisasi-organisasi lokal. Ya, jadi sindruhunia secara rohania kita itu hanya satu di dalam Kristus. Ya, lö tobagi-bagi mboto Keriso. Ia ba sara Korindo faza 12, ia ba da'ö, ba zi sambua mboto, ya, no ibayoini ita Geheha. Ya, dalam satu tubuh. Ya, jadi lö terpisah. Fefu samati khö Yesu, gofu hadia organisasi gereja, ha sambua ba khö Keriso. Ha sambua wamayagö idanö, ha sambua taroma li Lowalangi, ha sambua sokhö ya'ira. Ba ha sambua Lowalangi Ama, ba ha sambua Geheha sohalöŵö ba dödö. Jadi, da'ö ira ama ira harus mengerti ita ha sambua itu. Inilah yang disebut gereja yang tidak kelihatan. Gereja yang melampaui organisasi. Gereja secara rohania, si faböbö börö me famatira khö Yesu, börö Geheha, börö taroma li. Ya, makanya ira ama ira ina, ya, organisasi-organisasi gereja da'ö, tenga lafosindro ia organisasi-organisasi gereja seperti GAB, GPdI, Katolik, Pentakosta, dan BNKP tidak boleh boleh menjadi pemisah daripada tubuh Kristus. Tidak boleh. Ya, jadi harus gereja da'ö harus, ya, inklusif. Ya, dia harus menyatukan, spiritnya harus menyatukan, tidak boleh memisahkan, karena tubuh Kristus secara rohani adalah satu. Tebai tabali'ö fakake ba wamabali-bali, ba wamaföfö'önia samati. Ya, jadi tujuan organisasi gereja seperti BNKP dan GEB itu hanya untuk efisiensi, efektivitas, dan membangun fokus di dalam pelayanan. Ya, bukan membangun eksklusivitas, sikap merasa diri istimewa. Fabö'ö ndra'o moroi ba GAB, fabö'ö ndra'aga BNKP, khöma zi duhu, khöra fasa'at. Nah, itu tidak boleh itu, Bapak Ibu. Itu na so niha Keriso, na so zohalöŵö secara berpikirnya seperti itu, orang seperti itu belum lahir baru. Lö eheha. Ya, sebab spirit tubuh Kristus tidak bisa seperti itu. Ya, jadi dia menantang hakikat gereja Kristus. Dia menantang pemilik gereja. Kalau dia menjadikan organisasi-organisasi gereja untuk memisah-misahkan warga jemaat, dia sedang menantang, ya, apa yang menjadi hakikat gereja, bahwa kita adalah satu tubuh Kristus dari Amerika sampai Pulau Telo. Dari Pulau Telo sampai ke Yunani, ke Roma, ke mana pun. Kita hanya satu dalam Kristus. Ya, ha sambua geheha, samaböbö ya. Jadi tidak bisa. Makanya semangat organisasi gereja itu harus mempersatukan, harus membangun persahabatan, harus membangun relasi dengan gereja-gereja lain, apa pun gereja. Itu hakikat. Ya, itulah spirit yang memenuhi hidup kita. Setiap hamba Allah harus punya semangat seperti itu, inklusif. Makanya tafsir dania PGI, tafsir dania wadah-wadah ekumenis, karena itu untuk menggambarkan wa ya'ita andre no ha sambua ba khö Keriso, supaya terwujud secara organisasi, terwujud secara kasat mata, terwujud dalam ruang dan waktu, bukan hanya secara rohani. Jadi spirit da'ö zalua khöda ba weda. Na kedua, ira ama ira ina, manandrösa ba daroma li andre, sindruhunia fehede duada Yesu andre, börö huhuo sebua ma'ökhö andre, ya'ia fehede fabalisa. Ya, perpisahan, farewell. Ya, sayonara. Ya, me ma'ifu tö duada Yesu mangawuli ba zorugo, sebentar lagi Tuhan Yesus akan kembali ke surga. Inilah firman Tuhan ini. Ya, dan para murid khawatir, bagaimana ini nanti? Apalagi gara-gara ikut Tuhan Yesus, kita dimusuhi orang-orang Israel, orang Yahudi. Orang Roma membenci kita, bagaimana ini nanti? Ya, mereka sedikit agak kecewa, Bapak Ibu. Hewisa da'a, no fao-fao ita mege, ha börö wefao khö duada Yesu tobali ndra'aga nudu sato. Ya, da mofanö ndra'ugö. Hadia wa'auri? Ah, ini pergumulan besar. Dan ini dirasakan oleh Tuhan Yesus. Sehingga iŵa'ö duada Yesu, böi ata'u ami na mangawulido ba zorugo. Tetap so tanggung jawab khömi. Baga na möido mangawuli khö Nama, na no mangawuli ndra'o dania, ba u'andrö ena'ö ifatenge khömi geheha. Ya, sano. Ya, jadi itu Bapak Ibu. Jadi Tuhan Yesus itu tidak meninggalkan kita sendirian. Ya, Dia selalu hidup bersama-sama kita. Tetapi Bapak Ibu, geheha sangoro andre ha labe'e ba niha somasi nitolo. Nah, itu ya. Jadi na lafotöi sanolo, asumsinia da'ö so nitolo. Ya kan? Kalau tidak ada yang ditolong, tidak perlu penolong. Ya, jadi ira ama ira ina. Jadi na omasi ita möi khöda geheha sanolo, ya'ita ua harus sadar kelemahan. Tapi na niha iŵa'ö ba dödönia ira ama ira ina, iŵa'ö ba dödönia ira ama ira ina, wa ya'odo andre no niha sabölö. Amuatagu sökhi sibai. Lö moguna khögu fanolo, lö hadia kelemahangu ndra'odo andre, ya'odo andre sempurna. I'andalkö wa'atua-tuania, ya'odo andre, onekhe sibai, atua-tua sibai, sökhi sibai gamuatagu. Niha si mane da'a lö möi sanolo. Lö möi Geheha Ni'amoni'ö. Andrö wa dania duada Yesu ba Mataio, faza 5 ayati si 3, imane, "Ya'ahowu zinumana tödö me khöra mbanua zorugo andrö." Ya'ahowu zinumana tödö. Ba terjemahan bahasa Nias lebih bagus dari bahasa Indonesia. Nah, bahasa Indonesia, "Berbahagialah orang yang miskin di hadapan Allah." Bahasa Indonesia agak bingung itu. Seolah-olah miskin harta. Tapi kalau bahasa daerah lebih jelas. Sinumana tödö, dalam bahasa Yunani, ptochos en pneuma. Miskin roh. Sadar bahwa saya orang berdosa. Sadar bahwa saya tidak bisa ke surga karena perbuatan baik saya. Sadar bahwa saya tidak bisa menghadapi kedagingan saya. Sadar bahwa saya tidak bisa mengusir-ngusir setan dengan kuasa saya. Sadar bahwa pengetahuan saya terbatas. Niha si mane da'a zi falukha mbanua zorugo. Niha si mane da'a si tola ifatörö Lowalangi. Jadi perlu sikap kerendahan hati. Ya. Kerendahan hati. Ptochos en pneuma. Miskin secara rohani. Orang miskin, Bapak Ibu, yang kerjanya hanya mengemis. Ya, makanya Martin Luther mengatakan, kita ini semua hanya pengemis di hadapan Allah. Ya, me mate Martin Luther, ira ama ira ina, me aga ngaluo no mate ia, ya, lafareso mbarunia, ba so ba kofe-kofenia sabua garate. Lalu labokai garate da'ö, lafaigi. So tulisan Martin Luther, ha iŵa'ö, "Ya'ita andre hanya pengemis di hadapan Tuhan." Pengemis. Jadi kita harus menjadi pengemis, peminta-minta. Pengemis itu bukan orang kaya itu, Bapak Ibu. Pengemis itu tenga niha si no fahöna. Ya, pengemis itu adalah orang yang kekurangan. Nah, no andrö ma'ökhö andre, kita sambil merayakan ulang tahun gereja, sambil kita menyadari kemiskinan rohani kita. Bahwa kita tidak mampu apa-apa. Tidak ada yang bisa kita andalkan, perbuatan baik tidak bisa. Ya. Kepintaran kita tidak bisa. Kekuatan fisik kita tidak bisa. Nah, kalau kita sadari itu semua, Bapak Ibu, maka barulah nanti pneuma hagion itu, Roh Kudus itu turun dalam kehidupan Bapak Ibu dan dia baru bekerja dalam hidup orang percaya. Nah, itu yang pertama. Jadi di dalam Pentakosta ini yang penting adalah sadar akan kemiskinan rohani kita. Kalau kita rendah hati, kalau kita sadar bahwa saya tidak bisa apa-apa, Tuhan. Perbuatan baik saya tidak cukup, tidak sempurna. Ya, nanti Roh Kudus akan turun ke dalam hati. Yang kedua, hadia halöŵö Geheha si mendrua, ya'ia da'ö Geheha Ni'amoni'ö, ya'ia da'ö sanga'asogö Yehowa, Yesu Keriso, ba wa'auri ma sangiagö tödöda. Ya, ya. Jadi, Roh Kudus adalah yang menghadirkan Allah dalam hidup kita. Ya, iŵa'ö ba sara Yohane, 1 Yohanes 3 ayat 24 bagian B, "Dan demikianlah kita ketahui bahwa Allah ada di dalam kita, yaitu Roh yang telah Ia karuniakan kepada kita." Ya, jadi Roh Kudus itu menghadirkan Allah. Ini luar biasa, Bapak Ibu. Jadi, di dalam Roh Kudus, Allah hadir di dalam hatiku, Bapak Ibu. Di sini. Suneidesis. Ya, Bapak Ibu, ya. Itu suneidesis. Dia, ya, ada di dalam hatiku. Tadi pagi, Bapak Ibu, saya coba mengadakan meditasi singkat, karena sebentar siang saya mau khotbah di sini, itulah khotbah sekarang tentang Parakletos, Roh Kudus. Saya tadi bermeditasi, lalu di dalam meditasi saya itu, saya berkomunikasi dengan roh saya, Bapak. Dan Bapak Ibu bisa lakukan. Lalu, waktu saya bermeditasi itu, merenung itu, saya mau memahami, merefresh bagaimana cara hidup dalam dunia roh. Lalu saya mulai berbicara dalam hati saya dan dalam pikiran saya. Saya sadari, Bapak Ibu, di hati dan pikiran saya ini Ada, saya bisa berkomunikasi, saya berbicara. Di dalam hati saya, saya bisa berbicara. Lalu pikiran saya mengatakan, kalau memang kamu itu hanya daging, urat, dan syaraf, bagaimana mungkin bisa berbicara? Daging itu tidak bisa bicara, Bapak Ibu. Syaraf itu tidak bisa bicara. Yang bisa berbicara itu hanya roh pribadi kita. Di sini. Di dalam pikiran kita, di situ roh kita ada. Dan di dalam pikiran dan hati kita, kita berkomunikasi di situ. Ya, saya baru sadar luar biasa manusia ini, Bapak. Ya, diciptakan. Jadi, waktu Roh Kudus masuk ke dalam hati, makanya dia di sini dia berdiam. Ba dödömi, ya, ba 1 Korindo, 1 Korindo faza 6, hadia lö ö'ila wa mbotomö andrö osali Geheha? Bukan di gedung gereja ini, di sini. Di sini dia berdiam. Dalam hatimu. Karena di dalam hati kita, di situlah ada letak pusat kepribadian kita, roh kita. Bapak Ibu, ya. Jadi dia berkomunikasi di sana. Sehingga kita bisa menyadari bahwa Allah ada dalam hatiku. Seperti saya, saya sadar Allah, Tuhan Yesus itu ada dalam hati saya. Saya sadar, karena roh saya dengan Roh Kudus berbicara, Bapak Ibu. Roma pasal 8 itu, ayat 8 sampai 17. Roh itu bersaksi dengan roh kita bahwa kita adalah anak-anak Allah. Jadi dia bersaksi. Jadi roh dengan roh bertemu, Bapak Ibu. Makanya orang yang punya Roh Kudus itu dia bisa rasakan, Bapak Ibu. Wa so Geheha ba wa'aurinia, tola irasoi. Ya, sese lawa'ö khögu ba, hewisa da'ö Pak Pendeta. Ba lö moboto. Ba hewisa wa tola u'ila da'ö. Lalu saya bilang sama dia, "Ya, begini aja lah." Ada yang bertanya waktu itu sama saya, kami sedang makan-makan malam waktu itu di Nias Barat, ya, di rumah salah satu pejabat di sana. Lalu ada bapak ini kritis sekali, bapak ini. Dia bilang, "Bagaimana kita paham Allah itu ada dalam diri kita, ya? Bagaimana kita tahu kita selamat? Bagaimana kita tahu Yesus itu adalah Allah? Kan ndak nampak, ndak ada mulutnya." Lalu saya bilang sama dia, "Bapak, Bapak sadar tidak bahwa 90% kehidupan kita itu dipengaruhi, bahkan lebih, ya, dipengaruhi hal-hal yang tidak kelihatan?" Maksud Bapak? Ya, saya mau tanya sama Bapak. Bapak pernah jatuh cinta? Pernah, Pak. Bapak pernah cemburu? Pernah, Pak. Bapak pernah iri hati ndak? Pernah. Bapak pernah marah? Pernah. Bapak pernah cemburu? Pernah. Pertanyaan saya sekarang, Pak, apakah ada cinta itu? Ada, Pak. Apakah cemburu itu ada? Coba perlihatkan sama saya. Mana? Mana cinta itu? Mana? Mana cemburu itu? Oh iya ya, Pak, ya. Jadi dari mana kamu tahu? Ya, dari hatiku. Ya, begitu juga orang yang memiliki Roh Kudus. Jadi Bapak Ibu, di sini juga perlu kita pahami, Tuhan Yesus mengatakan, wa na so Geheha andrö ha ya'ugö zangila, lö la'ila niha gulidanö. Hadia börö? Börö ba dödöu so ia. Jadi artinya Bapak Ibu, Roh Kudus itu hanya bisa dikenal oleh orang yang sudah didiami Roh Kudus. Orang yang tidak didiami Roh Kudus tidak tahu siapa itu Roh Kudus. So ia ba dödö, lö i'ila ia na lö i'andrö dödöu. Ya, sama seperti coba na so ndraono side'ide, so ndraono side'ide ada sanörö-nörö. Atau fakhe ira, so tölu fakhe. He, boto högö wojelaskö khönia cinta, usofu khöu, hadia mengerti ia? Bapak-bapak, ya, Pak Mayoga, ya, so ma'uwumu ba da'ö Aska, na sofu khönia, "Eh, Aska, ö'ila cinta, ba?" I'ila. Lö i'ila, ha kue. Godo-godo. Iya kan? Gomirio. Jajan. Lö i'ila khöu da'ö cinta. Börö, hadia börö? Lö nikhamönia da'ö wangi'ila cinta da'ö. Awena i'ila dania, na cinta andrö jatuh ba dödönia. Nah, itu masa puber. Ya, cinta jatuh. Baru kita jatuh cinta. Cinta jatuh dulu, baru jatuh cinta. Jadi cinta jatuh. Awena jatuh cinta. Begitu itu, Bapak Ibu. Asese wa ita jatuh cinta, jatuh cinta. Ini salah itu. Cinta dulu jatuh dalam hatimu, baru timbul jatuh cinta. Betul kan? Oföna ua jatuh cinta. Cinta jatuh ba dödöu. Öfaigi no alawe, so cinta ba dödöu. Awena jatuh cinta ndra'ugö. Oföna möi ba dödöu ua, awena kalua. Si manö kan? Jadi si manö göi Roh Kudus, baru kita mengenal Roh Kudus, dia masuk dulu dalam diri kita, tarasoi baru. Si lö hadia ge'ala, mengerti aja. Ya, kalua ya manö tu fiko, tu kara-kara manö dalam banua. Me ututunö kesaksiangu, ya, hewisa me möi tou khögu Geheha. Ba ato za'ikiki. Manö khögu. Lö i'ila börö lö khönia. Börö i'o ba khögu andrö, i'o dödö mege, ha si no so Geheha, awai zaboto ba dödö. Hanya orang yang sudah cinta jatuh dalam hidupnya, baru dia tahu apa itu cinta. Ya, na si mane ndraono hö, na so zi jatuh cinta sampai mofökhö, ya, göna ya malarindu, pasti iraono dödö ma'ikiki, ya apa? Kok sampai begitu? Lö akan masuk akalnya tau. Masuk akalnya na gulo-gulo, na lö gulo-gulo me'e ndra'o wajar. Tapi na cinta lö u'ila mbalö hadia khöda. Nah, ini Bapak Ibu. Jadi ini. Jadi makanya kita harus meminta Roh Kudus masuk dalam hati kita. Supaya kita bisa memahami. Jadi ya, i'asogö khöda Lowalangi, i'asogö khöda goada Yesu ba wa'aurida. Jadi ini luar biasa, Bapak. Ya, jadi Roh Kudus itu lafotöi Geheha adalah the unlimited of Jesus. Ya, barusan da so urongo satu khotbah ibu-ibu ba televisi, pengkhotbah internasional. Wah, terpukau dong iŵa'ö da, awena u'ila gi formulasi da'ö. Ba wahua-hua. Iŵa'ö, Holy Spirit is the unlimited of Jesus. Geheha Roh Kudus adalah ketidakterbatasan Yesus Kristus. Dia ada di sorga, dia ada dalam hatimu, dia ada di sana, dia ada di sini. Dia ada di mana-mana. The unlimited of Jesus. Itulah Roh Kudus. Inilah hebatnya Roh Kudus. Ya, jadi lebih luar biasa kalau Tuhan Yesus dulu bergaul dengan para murid dari samping, kiri kanan, dari luar tubuh mereka. Tapi sekarang lebih hebat lagi di zaman kita itu, langsung masuk di dalam hati. Ya, andrö ya'ita andre hebat sibai. Makanya ndra'odo ira ama ira, lö manö oloh-oloh ndra'o. Na lö lahargai ndra'o niha, lö ini ba dödö. Lö lahargai ndra'o. Hah. Lö masalah khögu. Karena saya sudah punya Roh Kudus, saya sudah punya Allah. Apa yang lebih hebat dari situ? Hina pun ndra'o lö akan möi tou da'ö. Tetap saya anak Allah dan di surga tempat saya. Ndak ada lagi ceritanya itu. Ya, lakhömigu ba khö Keriso so tenga ba wehedeu. Tenga ba gamuatau. Ö'anggap ndra'o niha si lö sökhi, lö masalah khögu da'ö. Karena itu tidak mempengaruhi kemuliaan saya, ya, di dalam Kristus. Karena Yesuslah yang menentukan nilai hidup saya. Yesus sudah masuk ke dalam hati kita, tidak ada yang lebih hebat dari itu. Kalau berkat-berkat itu bukan Allah itu, ini langsung Allah. Kalau berkat itu bukan Tuhan itu. Lebih tinggi kita dari berkat. Uang itu lebih tinggi manusia daripada uang. Uang itu hanya kertas, Bapak Ibu. Emas itu benda mati. Emas tidak lebih tinggi dari Bapak Ibu. Walaupun kadang-kadang manusia ada yang menjual diri karena emas. Sebenarnya tidak boleh itu. Ya, Bapak Ibu ya. Nah, ini harus kita pahami. Kita ini sangat berharga, Bapak Ibu. Ndak bisa khöda ba ide-ide itu. Ya, ide-ide itu. Hewa si manö sa memang tetap bisa la, wan bisa ogel la hargai ndra'o mene so masalah ma'ifu ba Jambi, ba latelefon, latelefon ndra'o. Mane khö namada BPMR da'ö, hana wa ya'o telefon. Ba, tenga Bapak, börö ya'ugö bagaimanapun pendeta senior. Oh. Pendeta senior. Ah, itu. Jadi, tetap zui salah lakhömi atau gitu, lakhömi. Tapi inönö lakhömi ni de suno mege abölö-bölö saya. Ya. Oh iya, Pak, ya. Ini sedang orang itu. Ini orang hebat ini di Jambi. Shalom, Pak. Halo, Pak, ya. Ini, Pak, ada sedikit yang saya mau minta nasihat Bapak ini. Lah, kenapa saya? Kan ada yang lain. Ah, udahlah. Karena BPH tadi saya telepon Pak Sekum, dia bilang, "Ya, carilah pendeta paling senior." Apalagi aku saya tenga senior, tapi senior. Ah, mula dah. Tebela taha ba Padang, ya, dan no tobali zani khöra da istilah khöra da. Ya, börö me wökhö, me lawökhö gu, ya, khö BPMJ, hana wa tedosi khö Tanjung Basuan. Ba wö'ö nia, öila hania fadeta nifataro. Haniha. Tenga senior, 3 R. Jadi itu hasil 10 fakhe. Ya'odo andre 29 fakhe saya. Jadi ndra'odo andre pakai ketua BPMJ senior. Ya, ada tobali istilah khöra. Namanya mi ba Padang. Na langsung khömi, "Hanya apa di sana?" Dua kan ya senior, ila saya. Bisa itu tadi, ila saya. Jadi ta'agoyang Padang, bah. Ya, dania nidöi-döira na mofanö da. Oh, ita khöra Felita senior, no. Nah, ini Bapak Ibu, jadi harga diri kita itu ada dalam kehidupan sangat luar biasa. Nah, si dua ira ama ira ina, börö me Geheha andrö no Lowalangi, dan Tuhan itu adalah sifatnya absolut. Maka kalau kita didiami Roh Kudus, ada kepastian, ada kepuasan. Berhenti semua kehausan kita. Karena kita bertemu dengan pribadi yang absolut, yang mutlak. Kebenaran itu absolut, Bapak Ibu. Ya. Makanya orang Kristen yang sudah didiami Kristus, dia benar-benar tahu bahwa dia pasti diselamatkan, dia pasti ke surga. Karena dia ketemu dengan pribadi yang absolut, yaitu Roh Kudus. Nah, ini, Bapak. Ya, jadi andrö ya dania dödö Yesu, dozi zamadu nidanö andre ba ifuli owökhi dödö. Tapi dozi zamadu nidanö nibe'egu khönia, ba lö owökhi dödö, ba mangumbungumbu irugi wa'auri si lö aefa. Ya, jadi kalau Anda ketemu dengan Tuhan Yesus, maka semua pertanyaanmu, semua misteri hilang lenyap. Engkau bertemu dengan pribadi yang absolut. Aku puas. Aku sudah bertemu dengan Allah. Aku sudah menemukan hal yang mutlak. Jadi, andre ohahau dödö. Ohahau dödönia si no falukha khö Yesu. Muso dödö, tetap semangat. Bila ada geluha wa'aurinia. Nah, ini ada kepastian. Nah, berikutnya, Bapak Ibu, we'aso Geheha ni'amoni'ö da'ö, tenga dua wawa, tölu wawa döfi. Tapi hadia wa da'ö si lö aetu. Ba iagö dania ndra'ugö si lö aetu, alon, bahasa Yunaninia alon. Alon andre artinya dari awal waktu dalam kosmos, dalam bumi. Jadi, i'otarai tumbu ndra'ugö, irugi mate ndra'ugö dania, fao ia khöu. Awena ibato na no mate ndra'ugö, na no ifasao ndra'ugö ba paradaiso. Ai, ba paradaiso. Di Firdaus. Ini Bapak Ibu. Jadi, awena aheta khöu. Makanya keselamatan itu ndak bisa hilang. Karena Roh Kudus itu fungsinya meterai, Bapak Ibu, tanda milik Allah. Dan ya'ia andre alon, selamanya, si lö aetu. Irugi aheta ndra'ugö dari ruang dan waktu, awena aheta khöu Geheha ifasao ndra'ugö ba paradaiso. Ya, malaikania ifandragö ndra'ugö. Nah, ini Bapak Ibu. Jadi itu alon, ya, si lö aetu, ya. Jadi tenga nibe'e dödö Yesu khöda da'ö tenga fa'auri saetu-aetu, tapi fa'auri si lö aetu. Ya. No pernah khotbah ndra'o ba kantor Bupati Nias Barat. Wah, khöda pegawai negeri betul. Nibe'e dödö Yesu da'ö fa'auri si lö aetu ma fa'auri saetu-aetu? Fa'auri si lö aetu, Pak Pendeta, na ono betul dosa. Lalu aja sih. Teori si lö. Tenga fa'auri saetu-aetu, fa'auri si lö aetu. Jadi tenang kita. Nah, si tölu ira ama ira ina, Geheha ni'amoni'ö andrö no sanolo tanö bö'ö ba niha samati. Ya, no sanolo tanö bö'ö, ya, ba niha samati. Ya, ba li Heleni ira ama ira ina, nifotöi tanö bö'ö andre so dombua wehede ni'oguna'ö. Ba li Heleni, tanö bö'ö, yang lain, penolong yang lain, tanö bö'ö. Sara ua allos. Ya, allos. Allos andre sesuatu yang lain, tetapi masih jenis yang sama. Ya, sesuatu yang lain, tetapi masih jenis yang sama. Sambua töna sawehede yang lain andre, tanö bö'ö andre, yang lain da'ö tanö bö'ö, ya'ia da'ö ira ama ira ina, ya'ia da'ö nifotöi heteros. Yang lain göi heteros. Cuman heteros da'a yang lain dan jenisnya juga lain. Ya, yang lain tetapi jenisnya juga lain. Ya. Nah, ira ama ira ina, nifake dödö Yesu ba da'a sanolo tanö bö'ö adalah allos parakletos. Bukan heteros parakletos. Allos parakletos, penolong yang lain tapi masih Allah. Masih ya'o. Masih Yesus. Jenis yang sama dengan Yesus, Allah. Tetapi berbeda caranya. Da ube'e khömi ira ama ira ina ilustrasi. Perikopen 2 andre ira ama ira ina. Na mifaigi perikopen 2 andre ira ama ira ina, na ubali-balia'ö dania, Bapak Ibu akan ya, oa bolo-bolo, mifaigi perikopen. Ba zi tambai dania mifaigi perikopen. Ba dania no fabö'ö mifaigi, tapi sekaligus mifaigi perikopen. Si mane göi na ubalia'ö zu. Ya, tanö furinia. Mifaigi no fabö'ö so gaborania dama-dama gila dö. Tapi ba zi tambai da'ö göi, so zi fagölö, perikopen zu. Ubalia'ö zu si mane da'a zu. Lembaran sola hadi zu rasa afusi. Wisi-isi gi afusi. Fabö'ö lö, ba zi tambai. Tapi ba zi tambai da'ö göi, faigi perikopen. Na si mane ia Tritunggal da'a. Ya kan? Yang pertama, zoroma khöda Lowalangi Ama. Kitab Kejadian sampai Maleakhi. Ya, Matius sampai Yohanes, mifaigi da Yesu Keriso. Tapi tetap tafaigi Lowalangi. Safuria da'a zui tafaigi no pribadi ketiga Roh Kudus. Tapi sekaligus juga kita melihat Allah. Hulö si manö eluaha allos parakletos. Ya, sisi yang berbeda, cara yang berbeda, tetapi masih jenis yang sama. Ya, fabö'ö sisi perikopenia, tapi tetap perikopen da'ö, ya. Nah, inilah paradoksnya Allah kita itu. Tidak terbatas. Ya, jadi da'ö, jadi nitemami andre sindruhu-ndruhu Tuhan Yesu. Hewa'ae Yesu so ba zorugo. Tapi so ia göi ba Geheha. Börö me faoma ira Lowalangi. Lowalangi andre ha sambua, esa. Ya, nah, Bapak Ibu. Nah, kemudian Bapak Ibu, setelah saya mengatakan allos, sekarang masuk ita ba parakletos. Ya, parakletos. Hadia parakletos andre? Ya, na ba bahasa Latino, bahasa Latinia, advocatus. Ya, advocatus, parakletos. Ya, mungkin ira ama ira ina mikenal nifotöi pengacara, lawyer. Ya, so zi terkenal khöda ba da, nomor sara ba Sumatera Barat, ono mbene'ö. No ikalakö namada Jokowi puluhan miliar kala ibe'e. Ya, ia da'ö pendeta Aan Ai Fazita. Pengacara Bapak Amizi Humidefa doktor. Hampir ero pagi itu diskusi dagang sambil sarapan. Ya, iya, ira manö samua-mua beli gögu sa. Ba igi bogi fera sa. Na ira manö, ya. Sa si samua ta amada Faho, pengacara the lawyer. Na ira ama ira ina, itulah kata parakletos, advocatus. Advokat, pengacara, niha nikaoni ba wango'awögö si samösa niha si so ba masalah. Jadi, na lafotöi advocatus, na lafotöi parakletos, penolong, berarti orang itu yang ditolong itu sedang ada masalah. Na lö hadia ita ba masalah, lö moguna penolong. Jadi ini bicara bahasa pengadilan, Bapak Ibu, ya. Jadi ya'ita andre sebenarnya orang yang sedang terdakwa kita ini. Kita ini sebenarnya punya banyak masalah, banyak gugatan, banyak problem. Maka lafatenge khöda advocatus, parakletos, penolong, mendampingi kita, menemani kita, memberi kita hikmat dalam berbicara, menolong kita apa pun yang menjadi kesesakan. Da'ö niŵa'önia da'e, da'ö halöŵö ia fanolo ya'ita, menolong. Advocatus. Ya. Pengacara. Ya, Bapak Ibu, ya. Jadi dia yang menolong kita. Ya, jadi si mane ira ono danö mege. Ya, me no macet mikrofon, ba moso gawili ba ihalö. Itu halöŵö advocatus, betul, menolong. Amante fadita, no, no, no. Kode mege, maksud kode ba pendeta senior. Ibe. Iya kan? Itulah advocatus. Dia menolong. Dan halöŵöda. Si mane ya'o ya da advocatus. Rauhun. Utolong ami ena'ö itugu amutu ba dödömi taroma li. Ya, dan advocatus yang nomor satu itu adalah Rohul Kudus. Dia menolong kita. Jadi, andrö na so masalahmö, na so hadia zabu dödöu, na so wökhöu, na so wa'atosasa, ae kaoni pengacaranya, advocatus, parakletosmu, yaitu Rohul Kudus. Dan Rohul Kudus itu, pengacara itu, tenga si mane pengacara ni zi darua no mege niŵa'ögu, mo'inö-inö tö ifao ira khöda. Ha ba ginötö pengadilan. Tapi na advocatus da fabö'ö selamanya. He mörö ndra'ugö so ia ba da'ö ibela ndra'ugö. Ya, andrö dania iŵa'ö ba sura Roma, he na si mörö ita, ba he na si maoso ita, ba lö aefa ita ba wa'omasi Zo'aya. He na mörö ndra'ugö, lö ita Roma ndra'ugö. Yö Lowalangi Ama, ucabu no so bongi andre. Lau cabu ia, lö masalah. Irorogö, ifasauri sa'ae. Bia ta'u ira ama ira ina. Gofu hadia zalua khö. Gofu hadia wa'ato sasao, angandrö kepada Yesus. Banyak berdoa. Maka advokatus nanti akan bekerja, itolo ndra'ugö. Ya, Bapak Ibu. So masalahmu. Ya, barusan da so, me möi ndra ba pos pelayanan ira ama ira ina, la'ohe khögu so samösa ibu muda moroi ba lala wamati tanö bö'ö. Oya sibai khönia roh halus, Bapak Ibu, so dampingi ya'ia. Roh halus, itaria fei-fei so nene-nene, so iraono, tampil-tampil ba möi ba mbotonia roh halus da'ö. Ya, lalu ohe ba da'a. U'andrö advokatus. U'andrö parakletos. Geheha Ni'amoni'ö tolo ndra'o ba mofanö bekua. Langsung, aefa da'ö, lau mangandrö, aefa PA ndra'aga, ua taföföta, aefa si PA, ua börö marase nia, maksud anu khöu dania, ba ia hadia manö khömi da'a. Ya, awena ube'e aföna. Begitu utufa ia, langsung keliru. Panas, Pak. Panas, Pak. Panas. Au, au. Dalam nama Yesus. Keluar. Langsung imane, "Bagaimana, ibu muda?" Aduh, aku udah mati. Aböbö ia ira mai. Sambil imohokha muda satu menit. Lamane khögu Pak Pendeta, luar biasa khöda. Wah, udah advokatus. Tenga halöŵö da advokatus. Parakletos. Ya, si mane khömi ito. Irege ba furia fa'ogi ira khögu. Awena lau khögu, "Eh, Pak Pendeta, so jimat nibe namagu, anu." Ae, ohe ba ta jimat, jimat, ohe ba ta. Wah, sa tatutunu, böi pa, börö khö namagu da, hai titi, no mofane ba zi bo, ba mafite manga böi. Laba, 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 taheta lakhömi jimat-jimat. Awena halö idanö, ute. Ba döi Yesu, ya'o kafu-kafu ndra'ugö, ya'o dödö, aheta fefu-fefu. Böi mi'ohe. Lö sa'ae fa'abölö da'ö, jimat. Jadi hadia wa'abölö da'ö? Da'ö Eheha Sanolo. Börö Eheha Ni'amoni'ö Yesu Keriso samataro ya'o fandrita ba da'a. Maka ibe'e khögu wa'abölö. Jadi Lowalangi itu selalu bertanggung jawab. Nah, ini Bapak Ibu. Ya, sehingga ohau dödömi. Ya, nah, ini Bapak Ibu. So na'i barusan da, ika telepon ndra'o, "Pak Pendeta, ada roh keguguran." Gugur öfa kali nononia. Ya, ha tölu wawa, öfa wawa, önö wawa bönai, ba dudu. Ya. Oke, isa da Pak Pendeta. Ya. Ini, misalnya ini ada. Ufaigi, siapa tahu ini ada roh keguguran. Kita patahkan dalam nama Yesus. Ba döi Yesu, roh keguguran, hancur, lebur. Kami patahkan, kami putuskan semua kuasa-kuasa kegelapan. Menewi no tumbu nono. Tölu hari no. Telepon ndra'o. "Eh, Pak Pendeta, arörö do manö hana, olifu do." "No so nonogu ba, homogu baru operasi." "Berarti selamat, Pak, ya?" "Selamat, Mas." Laba na no tumbu dania telepon ndra'o, olifu do. Lah. Ya. Ya. Nah, rupanya no olifu ya, no tumbu nono menewi, awena telepon ndra'o mahemolunia. "Eh, Pak Pendeta, bologö tödö. Tenga osilögö da'ö." Hewisa? Sukses, Pak? Sukses, itu puji. Itu Bapak Ibu. Jadi, tatutugö roh keguguran. Kita patahkan dalam nama Yesus. So advokatus. Tenga ya'o da'ö. Ya, ya'o na ufanö mbekhu, lö mlahe so to fanö manö, ba mofanö-fanö manö, ya ke ngoloi manö. Ya. Lawa khögu ba daso mbekhu dalam nama Yesus. Ya kan, heso wahina ya, ya pada, ira soro satu, kufu sui. Nah, ini Bapak Ibu. Jadi itulah penolong kita, advokatus. Jadi na so masalamö, andrö parakletos, andrö advokatus. Na itolo ndra'ugö. So wökhöu andrö Geheha, andrö i'ohagö ndra'ugö. Nah, itu ya. Da'ö. Ba aefa da'ö hadia zafuria ira ama ira ina, ibe'e khöda wa'atuatua wangi'ila taroma li Lowalangi. Hadia niŵa'ö Zo'aya, ibe'e khöda wa'atuatua. Ya, ira ama. Ya, ya'odo andre usadari so satu karunia istimewa nibe'e Lowalangi khögu. Ya, ya'odo andre, hewa'ae ge so khögu mai fanö mbekhu, famadöhö wökhö. Tapi ufaigi tenga da'ö karuniagu nomor satu. Na uperhatikan ya'odo andre, saya punya karunia hikmat. Makanya jangan coba-coba berdebat khögu, marasai be. Makanya orang yang berdebat sama saya ndak tahan itu. Ya. Tebai la tahan. Börö so khögu karunia hikmat ndra'o. U'ila manö dema-dema lima deko. Börö fefu filsafat mupelajari, u'ila da'ö. Itu karunia hikmat. Ada özi khusus khögu ni'ila. Agak menonjol khögu da'ö, karunia hikmat. Makanya na mi'andrö bua gera-eragu, sindruhu-ndruhunia na so fasara dödömi ya'ami majelis ni na omasi ami, Ya, omasi ube'e khömi na pembinaan yang horigö fefu elemuku. Börö me fita mufanö ndra'o. Ya, tapi mi'ange-angeragö ua. Börö lö göi omasi tou dania fabödö-bödö, lö sigi dania awena sabaja podo, ula mufanö bou. Sabata afökhö dalumö, luania muyaŵa ndroda khöma. Ba o tao dödögu, ba keluarga segala macam elemu, ba o ya'ugö elo molo. Ah, coba, tapi na lö göi la apa-apa sa. Akan be, akan wangeragö, tapi ufaigi sa dania wanema. Kita kasih ilmu yang paling, bagaimana menafsir Alkitab, bagaimana ini, bagaimana mengusir kuasa-kuasa surga. Tabagi-bagi ke itu. Ya, tapi harus ada kerinduan dari majelis. Ya, nah, ini Bapak Ibu. Jadi, lö fefu dania fadita si mane da. Faböbö karunia da fadita. So göi tenga karunia hikmat. Ya, so khönia karunia mofanö mbehu. So göi da'ö karunia kepemimpinan. Jadi kebetulan me ya'o andre hikmat duada, öcuri ilmu da. Nah, makanya Bapak Ibu kan fegi-fegi ilmumi, ilmumi bertambah ya. Unönö ya, irugi ba Amerika si tofa. Irugi ba zorugo siapa. Ya, si lö pernah mirongo-rongo, ya, mina mirongo ba khö gini teman. Iya kan?